Кашни выльӑх пуҫне 25 центнер апат хатӗрлемелле. Шупашкар районӗнчи хуҫалӑхсем 4 центнер ытларах пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Республикӑри ытти муниципалитетра та ҫӗр ӗҫченӗсем ҫанталӑкпа усӑ курса курӑк ҫулаҫҫӗ. Республикӑра 72 000 тонна утӑ, 170 000 тонна сенаж, 200 000 тонна яхӑн силос хатӗрлемелле. Коминтерн хуҫалӑх курӑка сенажлӑх ҫулать. 1300 тонна ытла траншейӑна хывнӑ ӗнтӗ. Курӑка ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчех ҫулма тухнӑ. Коминтерн хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова пӗлтернӗ тӑрӑх, сенаж хатӗрлесси ҫӑмӑл курӑнать пулин те, унӑн та чылай опыт пухнӑскерӗн самай тертленме тивнӗ. Курӑка май таран маларах ҫулма сӗнет вӑл. Хӑшӗ-пӗри ҫӳллӗрех ӳсессе кӗтет. Ку тӗрӗс мар, ун пахалӑхӗ чакать. Калӑпӑшӗ пултӑр тесен ӑна ҫӑрарах акма тӑрӑшмалла, удобрени сапни те самай пулӑшать. Ҫанталӑкӗ халь питӗ лайӑх тӑрать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн утӑ масси начарах мар. Ҫавӑнпа эпир хамӑра палӑртнӑ чухлӗ апат хатӗрлесе хӗле лайӑх ирттерме шанатпӑр. Траншейӑна маларах тасатса дезинфекцилемелле, шӑтӑк-путӑксене хупламалла, сывлӑш ан лектӗр. Ҫумӑр шывӗ каясран шыв юххисем тумалла. Коминтерн 5 траншея хатӗрленӗ, кашниех 700 тоннӑлӑх. Пирӗн кӗске вӑхӑтра ҫителӗклӗ пысӑк пахалӑхпа апатне хатӗрлесе ҫитермелле. Мӗншӗн хӗл вӑл вӑрӑм, яланах каланӑ, ҫулсем тӗрлӗрен пулаҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗр хӗл каҫмалӑх кӑна мар, тата нумайрах апатне хатӗрлемелле, чтобы сӗт суса илмелле нумайрах пултӑр тата запас яланах темле тӗрлӗрен сиксе тухакан япаласене, если шӑрӑх пулсан тепӗр ҫул, чтобы ун пекки пулсан та пирӗн апатӗ пултӑр. Сӗт туса илессипе ӗҫлекен хуҫалӑхсемшӗн выльӑх апачӗ хатӗрлесси чи яваплӑ ӗҫ. Шӑпах пахалӑхлӑ апата пула сӗт туса илессине самай ӳстерме пулать, теҫҫӗ специалистсем.